ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ May hapira. May hapira. Hindi na tayo doon eh. Kapatuhin lang po. Ito ba? Manipur! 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 Hello, kanganjaba ama ngasi haikat lekat tambal lakpiriba mapung oina kiuda lepibasing kiuda le ngasi yamna sillamada mong tana honajabani adubu babuk singge maningromda jangkil minaba kanganjari jangkil bilangnaba kanganjari kat pelakpasing makhatan dagi kanganjari Lagibasing ako'y ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯦ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯊꯤꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯨꯔꯣꯏꯗꯧꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯕ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯔꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯣꯗꯤꯒꯤ ꯉꯥꯡꯉꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯚꯦꯔꯤꯐꯥꯏ ꯇꯧꯗꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯂꯥꯜꯂꯦꯅ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯁꯤꯡꯅ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ Marem lana uhan na masiliba siso Narendra Modi ki Nodisna makoiga lengo naraga yu thangmin naraga makoina athol mayamgi tumnom chatama sebi naba imale ba poni maithaba lei kachaba mairam kachaba ai ming Rajiv Khetri ai langsai thona kathungi convener ni abubi dimani si aduga si akoi pambai na kachung pambai aduna kachung kundam pat aga kachung wai kundam pat si tamjani kachung ma event adagi jin kwa mai apulap si ulaga si koi resolution ama logani resolution si hogi lai irang adagi Manipur da thoiba Manipur government da Manipur government na public to uriba meeting central government na akoi da tawba mayam sigi matang da koi resolution ama logani mayam apumbagi resolution ni sigi resolution sigi matungina akoi si mata chathaba koina hanim bari resolution mayam ga hoje tangi matung da koi resolution ni lawsu chagani mayam su copy mayam amai je chagani aduga resolution si lepa matung da koina sanchin ga da ba khongjang mayam ama lai koi
ꯂꯪꯆꯥꯏ ꯊꯧꯅꯥꯒꯤ ꯂꯤꯠ ꯇꯧꯖꯔꯒ ꯀꯛꯆꯤꯡꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯀꯛꯆꯤꯡ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯛꯆꯤꯡꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯩ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯪꯆꯥꯏ ꯊꯧꯅꯥꯁꯤꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯂꯦꯞꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯖꯥꯇꯤꯁꯤ ꯃꯨꯊꯠꯀꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟ ꯑꯗꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯒꯤ ꯂꯤꯗꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯐꯝꯕꯩꯁꯤ ꯐꯝꯖꯕꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯟꯕꯤꯔꯛꯄ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯨꯠꯈꯤꯗꯅꯕꯒꯤ ꯆꯦꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯪꯆꯥꯏ ꯊꯧꯅꯥꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯝꯇ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯔꯒ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯂꯪꯆꯥꯏ ꯊꯧꯅꯥꯅꯤ